Doing Bien. well. Amén, gloria a Dios. ¿Cómo se la pasaron toda la semana? How did everybody spend their whole week? Bien también. Amén, Good gloria a as Dios. well? Entonces se merecen un aplauso. Then we deserve Yeah. an applause for God. Dile a la persona que está al lado de ti, Dios tiene una palabra para ti hoy. Tell the person next to you, God has a word for you today. Amén. Si el Señor tiene una palabra para ti hoy. Yes, the Lord has a word for us today. El mensaje de esta mañana se llama El miedo nos retrasa. The message of this morning today is called Fear Holds Us Back. ¿Sí? El miedo puede ser una de las razones que puede estar retrasando tus oraciones. Fear may be one of the reasons that may be delaying our prayers. ¿Tienes miedo de comenzar el propósito que Dios te ha dado? Are you afraid of starting the purpose that God has given you? Te voy a hacer esa pregunta otra vez. I'm going to ask you that question once more. ¿Tienes miedo de comenzar el propósito que Dios te ha dado Are you afraid of starting the purpose that God has given you acerca de tu oración? concerning your prayer? El miedo nos paraliza. Fear paralyzes us. ¿Cuándo fue la última vez que tuviste miedo? When was the last time that you had fear? ¿O cuándo fue la última vez que el miedo te paralizó? Or when was the last time that fear paralyzed you? El miedo nos paraliza. Fear paralyzes us. ¿Cuándo fue la última vez que tuviste un accidente de carro? When was the last time you had a car accident? ¿Te acuerdas? Do you remember? ¿O cuándo fue la última vez que el policía te paró Or when was the last time a police pulled you over y te entró mucho miedo? and you were very afraid? Y dijiste, ojalá y no me pare, ojalá y no me pare, And you were saying, oh, hopefully he doesn't stop me, hopefully he doesn't stop me, porque no tengo licencia, because I don't have license, no tengo aseguranza I don't have insurance, y me van a dar un ticket. he's going to give me a ticket. Y nos ponemos bien nerviosos. And we get very nervous. Y el temor, el miedo nos paraliza. And fear paralyzes us. ¿O cuándo fue la última vez que tuviste una pesadilla? Or when was the last time that you had a nightmare? Las pesadillas nos paralizan. Nightmares paralyze us. Y yo pienso que las pesadillas vienen de Satanás. And I believe that the nightmares, they come from Satan. Yo he tenido pesadillas. I have had nightmares. Cuando tenemos pesadillas, When we have nightmares, las pesadillas nos temorizan y nos entra miedo. the nightmares terrorize us and fear enters us. Y cuando nos llega una pesadilla, sentimos que no nos podemos mover. And when we have a nightmare, we feel like we can't move. Nos sentimos paralizados. We feel paralyzed. ¿Alguna vez te has sentido así? Have you once felt like that? Yo pienso que esas pesadillas vienen de Satanás I believe those nightmares come from Satan. para detener el sueño To stop the dream y el propósito and the purpose que Dios te ha dado. that God has given you. ¿Alguna vez te has pensado en eso? Have you once thought about that? Yo pienso que sí. I think you have. Ese es uno de los propósitos de Satanás, That is one purpose of Satan, de detener los sueños que Dios nos ha dado to hold back the dreams that God has given us acerca de tu oración. concerning your prayers. ¿A cuántos de ustedes les entra mucho miedo y mucho temor a hablar en público? How many of you are very fearful of speaking in public? Yo pienso que a la mayoría de la gente les entra mucho miedo y mucho temor. I believe the majority of the people have a lot of fear and are terrorized in public speaking. Hablar en público. To speak in public. A mí me aterrorizaba, me entraba mucho miedo hablar en público. To me, it scared me and paralyzed me to talk in public. Aún todavía si yo entrara a un grupo nuevo Even if I enter a new group y no conociera a nadie, and I don't know anyone, a mí me entraría un poco de miedo a little bit of fear will enter me en hablar.
to talk. Y muchos de nosotros tenemos ese miedo, And many of us have that fear, ese temor. that terror, Pero ese miedo, ese temor no viene de Dios, but that fear and terror does not come from God. viene de Satanás, It comes from Satan, porque quiere detener because he wants to hold back. y parar el sueño que Dios te ha dado He wants to hold back and stop the dream that God has given you acerca de tu oración. concerning your prayer. La Biblia dice en Génesis capítulo 3:8 The Bible says in Genesis 3:8 que cuando el hombre y su mujer escucharon los pasos de Dios that when the man and his wife heard the footsteps of God en el jardín del Edén, in the Garden of Eden, corrieron y se escondieron they ran and they hid entre los árboles among the trees para que Dios no los viera. so God would not see them. Pero Dios llamó al hombre y le dijo, But God called the man and said, ¿dónde estás? "Where are you?" El hombre le contestó, The man answered, oí tu voz "I heard your voice en el jardín del Edén in the Garden of Eden, y tuve miedo and I was afraid, y corrí and I ran, y me escondí and I hid, porque estaba desnudo." because I was naked." ¿Recuerdas la última vez que realmente tú tuviste miedo? Do you remember the last time when you were really scared? El miedo nos paraliza. Fear paralyzes us. El miedo nos terroriza. Fear terrorizes us. El temor nos viste de miedo Fear clothes us with fear. y no nos permite tener la libertad y la paz y el gozo de Dios. And it does not permit us to have us the peace and joy of God. Y eso fue lo que le sucedió a Adán y a Eva And that is what happened to Adam and Eve cuando ellos cayeron en el pecado. when they fell into sin. Y a nosotros nos sucede lo mismo. And it happens to us the same way. Cuando caemos en un pecado, That when we fall into the sin, corremos y nos escondemos. we run and we hide. No queremos que nadie se dé cuenta We don't want anyone to find out de lo que está pasando en nuestra vida. what's going on in our lives. No tengas miedo. Do not be afraid. No tengas miedo. Don't be afraid. Hay muchas razones por qué hay retrasos en la vida. There are many reasons why there are delays in our life, Pero el miedo es uno de ellos. but fear is one of them. El miedo es uno de ellos. Fear is one of them. Dios llevó al pueblo de Israel a la orilla del río Jordán God led the people of Israel to the banks of the Jordan River, y les dijo, ahí está la tierra prometida. and he said to them, "There is the promised land. Es de ustedes. It's yours. Tómenla. Take it. Tómenla. Take it. Es de ustedes. It's yours." ¿Alguna vez Dios te ha hablado así? God talked to you like that one time? Y te dice, es tuya. And he says, "It's yours. Tómala. Take it." Pero tienes miedo. But you're afraid. Tienes miedo de tomar But you're afraid to take it y dar ese paso de fe. and give that step of faith. El miedo nos aterroriza. Fear terrorizes us. Nos entra miedo. Fear enters us. Pero la Biblia dice acerca de los israelitas, But the Bible says concerning the Israelites, dice que no entraron porque tenían miedo. they say they did not enter because they were fearful. Tenían miedo de la gente que vivía ahí. They were scared of the people living there. ¿Le tienes miedo a la gente? Are you afraid of people? La Biblia dice que en ese lugar había gente gigante. The Bible says that in that place there were giants, Pero ellos tuvieron miedo. and they were afraid. Tuvieron miedo de entrar a la tierra prometida. They were afraid of entering the promised land. Se retrasaron porque tenían miedo. They were delayed because they were afraid. Y eso nos puede estar sucediendo
a nosotros. And this could possibly be happening to us. El miedo es una de las barreras más grandes Fear is one of the biggest barriers de llegar a cumplir el sueño que Dios te ha dado to reach the dream that God has given you acerca de tu oración. concerning your prayer. ¿Te ha dado Dios un sueño acerca de tu oración? Has God given you a promise concerning your prayer? Tómalo, Take it. tómalo. Take it. Dios te lo ha dado. God's giving it to you. Proverbios 29:25 Proverbs 29:25 says, dice, el miedo a los hombres es una trampa, the fear of men is a trap, pero el que confía en el Señor estará protegido. but trusting in the Lord means safety. El miedo a los hombres es una trampa. The fear of men is a trap. No tengas miedo. Don't be afraid. Éntrale, Enter. éntrale. Enter. No digas, no, tengo miedo. Di, éntrale, Don't say, oh, I'm afraid. No, enter. éntrale. Enter. No tengas miedo. Don't be afraid. Dios está contigo. God is with you. El miedo a los hombres es una trampa. The fear of men is a trap. Los israelitas tuvieron fe para salir de Egipto. The Israelites had faith to come out of Egypt. Escúchame bien, los israelitas tuvieron fe para salir de Egipto, Listen to me well. The Israelites had faith to come out of Egypt, pero no tuvieron la suficiente fe para entrar a la tierra prometida. but they did not have enough faith to enter the promised land. No tuvieron bastante fe para entrar a la tierra prometida They did not have enough faith to enter the promised land por causa del miedo. because of fear. Por causa del miedo. Because of fear, Se quedaron atrapados en el desierto. they got stuck in the desert. Se quedaron atrapados en el desierto. They got stuck in the desert. Tal vez estás atrapado en un desierto Perhaps you are stuck in the desert porque tienes miedo. because you are afraid. Tienes miedo You are afraid. y no quieres entrar. And you don't want to Y enter. dices, ¿le entro o no le entro? And you say, should I go in or should I not? ¿Le entro o no le Should I entro? go in or not? Entra a la tierra prometida Enter the promised y land tómala. and take it. Dios te la ha dado. God has given it to you. Te la ha dado en tus manos He's given it into your hands para que la tomes. so you can take it. Los israelitas The Israelites se retrasaron porque tenían miedo. The Israelites backed down because they were afraid. Y Dios los hizo esperar 40 años más en el desierto. So God made them wait 40 more years in the desert. ¿Quieres esperar 40 años más? Do you want to wait 40 more years? Yo pienso que no. I think you don't. Yo pienso que no quieres esperar 40 años más. I believe you don't want to wait 40 years. ¿Estás atrapado en el desierto Are you stuck in the desert porque tienes miedo de la gente? because you are afraid of people? ¿Estás atrapado en ese lugar? Are you stuck in that place? ¿Le tienes miedo a la gente? Are you scared of the people? Vas a un lugar, You go to a place, you go to a place, y le dices a la otra persona, ve, habla por mí. you say, To someone else, go, talk for me. oh, you tell someone, go talk for me ¿Por qué tienes miedo because you're scared, de hablarle a la gente? because you're afraid of speaking with people? ¿Te preocupas de lo que dicen de ti? Are you worried about what they'll say about you? ¿Y te preocupas de las opiniones de los demás? And are you worried about the opinion of others? Y esa es la razón que no puedes entrar And that's the reason you can't enter a la tierra prometida. to the promised land, Porque tienes miedo. because you have fear. Le tienes miedo a la gente. You're afraid of people. El problema con el miedo, The problem with fear, el miedo te mantiene en el desierto. fear keeps you in the desert. Te mantiene en el desierto. It keeps you in the desert. El miedo produce retrasos. Fear produces delays. El miedo produce retrasos. Fear produces delays. Cada vez que tú tienes miedo, te estás retrasando. Every time you have fear or are afraid, you are delayed. Cada vez que tú cometes un pecado, Every time you commit a sin, te retrasas.
You go back. Te estás retrasando. You're going back. Tienes que comenzar de nuevo otra vez. You have to start over again. Eso es cierto. That's true. Caes en pecado You fall into sin y te retrasas. and you go back. Tienes que comenzar de nuevo otra vez. You have to start Te over again. tienes que levantar. You have to get up. Tienes que seguir adelante. You have to keep going ahead. El miedo y los pecados nos retrasan. The fear and sin delay us. Tal vez muchas de tus oraciones Maybe many of your prayers, no se han cumplido they have not been fulfilled porque eres tú y no es Dios. because it's you and not God. Porque eres tú y no es Dios. Because it's you and not God. Y Dios está esperando en ti. And God is waiting on you. Está esperando en ti a que tú des el paso de fe. And He's waiting on you to take that step of faith. Y tú piensas que tú estás esperando en Dios. And you think that you're waiting on God. Pero Dios está esperando en ti But God is waiting on you a que des ese paso. to take that step of faith. Ese paso de fe. That step of faith. Enfócate en el sueño que Dios te ha dado Focus on the dream that God has given you acerca de tu oración. about your prayer. Enfócate en la presencia de Dios. Focus on the presence of God. Dios está contigo. God is with you. No importa quién esté contra ti. No, it doesn't matter who is against you. No importa quién esté contra ti. It doesn't matter who is against you. No tengas miedo. Don't be afraid. No le tengas miedo a la Don't gente. be afraid of the people. No le tengas miedo al lugar donde Dios te va a mandar. Don't be afraid of the place God will send you. Mira lo que dice la Biblia en Romanos 8:31. Let's see what Romans 8:31 says. Dice, si Dios está por nosotros, ¿quién estará contra nosotros? It says, if God is for us, who is against us? Si Dios está de nuestro lado, If God is on our side, ¿quién estará contra nosotros? who can be against us? Dios está con nosotros. God is with us. Dios está contigo. God is with you. Tienes que caminar por fe You have to walk by faith y no por vista. and not by sight. No tengas miedo. Don't be afraid. No te desanimes. Don't get discouraged. Sigue peleando. Keep fighting. Sigue Keep luchando. going. Y Dios te dará la And victoria. God will give you the victory. Dios te dará la victoria. God will give you the victory. Si caes, tú te levantas y te levantas una y otra vez. If you fall and you get up once and twice and 3 times over and over again, Y Dios te dará la victoria acerca de tu oración. and God will give you the victory concerning your prayer Sobre todo lo que tú estás pasando. over everything that you are going through. Si no nos damos por vencidos If we don't give up, y a su debido tiempo, and in time, Dios nos dará God will give us lo que esperamos, what we expect or we wait for, lo que tú what we estás want, pidiendo what we're asking for acerca de tu oración. concerning your prayer. Pero tienes que seguir orando, But you need to keep praying. tienes que seguir pidiendo, You need to keep asking. tienes que seguir clamando, You need to keep asking. pidiéndole a Dios Asking God acerca de tu oración. concerning your prayer. Dios siempre estará contigo, God will always be with you en las buenas y en las malas. in the good and the bad. Él está contigo ahora mismo. He is with you right now. Él está contigo ahorita mismo. He is with you right now. Lo sientas o no lo sientas. If you feel it or you do not feel it. Hay veces que no sentimos a Dios. There's sometimes we don't feel God. Hay veces que pensamos que vamos caminando solos. There's sometimes that we feel like we're walking alone. Pero Dios está contigo. But God is with you. Dios está con nosotros. God is with us. Dios está contigo. God is with you. Él nunca te va a dejar. He'll never leave you. Él nunca te va a abandonar. He's never going to abandon you. Tal vez estás en un retraso ahorita mismo. Maybe you're in a delay right now. Y has estado orando y orando por mucho tiempo. And you've been praying and praying for a long time. Y aún no ha pasado nada. And nothing has happened. Y estás pensando, And you're thinking, Dios ya se olvidó de mí. God has already forgotten about me. Dios ya se olvidó de mí. He forgot about me. Yo he estado orando y orando I have been praying y and nada praying. está pasando. And nothing is happening. Pienso que Dios ya ni se acuerda de mí. I think God doesn't even remember me. Pero Dios
no se ha olvidado de ti. But God has not forgotten about you. Tú no estás You solo. are not alone. Dios está contigo. God is with you. Y Dios sabe todo lo que tú estás pasando. And God knows everything that you're going through. Y mientras tú esperas, And meanwhile you wait, Dios está formando tu carácter. God is forming your character. Dios forma tu carácter God forms your character en la espera. in the waiting. Y quiere que aprendas a And que, He wants quiere you que to learn. aprendas He wants you to learn a que confíes en Él. to trust in Him. Puedes contar en Dios You can count on God, y Dios te ayudará. and He will help you. Hay más, escúchame bien, hay más de 365 declaraciones en la Biblia. Please hear me out. There are more than 365 statements in the Bible Acerca de no tengas miedo. about not being afraid. Imagínate, Imagine más de 365 declaraciones more than 365 statements acerca de no tengas miedo. about not being afraid. ¿Cuántos días tiene el año? How many days does each year have? 365, ¿verdad? 365. Pues tienes una para cada día, You have one for each day, para que no tengas miedo. so you won't be afraid. Están en la Biblia, It's in the Bible. una para cada día One for each day y una para todo el año y para todo el año. and for the whole year. Tenemos mucho en la Biblia We have a lot in the Bible. de dónde agarrarnos de la palabra de Dios. Where to hold on in the scriptures. Y Dios nos lo dice 365 veces, And God says it to us 365 times porque Él quiere que lo comprendas because He wants us to understand Him. y Él quiere que lo entiendas. He wants you to understand Him. Él quiere que entiendas el mensaje que Dios te está dando He wants you to understand the message He is giving you. y te está diciendo no tengas miedo. And He is telling you, do not be afraid. ¿De qué tienes miedo? What are you afraid of? ¿De qué tienes miedo? What are you afraid of? Si tienes miedo, If you're afraid, dáselo a Dios. give it to God. Dale ese miedo a Dios Give that fear to God. y Dios te dará la victoria. And God will give you the victory. Ahora, la respuesta a tu oración ya viene en camino. Now the answer to your prayer is already on the way. Solo aguanta. Only hold on a little Aguanta un longer. poco más. Hold on a little longer. Sigue orando. Keep praying. Sigue pidiendo. Keep asking. Y no te des por vencido. And do not give up. Pero tal vez estás pensando, Maybe you're thinking, ¿cuánto más tengo que esperar? how much more do I have to wait? Yo he estado orando por días, I've been praying for days, por semanas, for weeks, meses, months, años years, y no ha pasado nada. and nothing has happened. Wow. Wow. ¿Has estado en ese tiempo de espera? Have you been in that waiting period? Es mucho tiempo que esperar, ¿verdad que sí? It's a lot of time to wait. Pero right? Dios nos dice que esperemos, But God tells us to wait. que esperemos Wait en el tiempo de Dios. on the timing of God. No te preocupes, Don't worry. Don't fret. no te preocupes. Mira lo que dice Isaías 40:31. Look what Isaiah 40:31 says. Dice, pero los que esperan al Señor tendrán nuevas fuerzas, levantarán las alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. Let's see what Isaiah 41:31 says. But they who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Entonces, Dios nos está diciendo en este versículo de la Biblia que esperemos en Dios. So God is telling us in this verse of the Bible to wait on God. Que esperemos en Dios. To wait on God. No te desesperes. Don't get despaired. Comienza a confiar en Dios. Start trusting in God. Dios entiende. God understands. Dios entiende y entiende todo lo que tú estás pasando. God understands and He understands everything you're going through. Dios sabe que nos preocupamos. God knows that we get worried. Él sabe que las cosas que estamos esperando toman tiempo.
He knows that the things that we're waiting for takes time. Y Él sabe que nos estresamos And He knows we get stressed y nos desesperamos. and we get desperate, ¿Verdad que sí nos desesperamos? right? That we get Y desperate nos desanimamos. and we give up. Y hay veces que ya nos queremos dar por vencidos. And sometimes we want to give up. Hay veces que ya queremos tirar la toalla. Sometimes we want to throw in the towel. Y decimos, Dios, esto toma mucho tiempo. God, this is taking too much. Yo pienso que esto no es para mí. This is not for me, I believe. Yo pienso que es para alguien más. I believe this is for someone else. Mejor busca a alguien más, Señor. Lord, look for someone else. Esto toma mucho tiempo. This is taking too long. Él sabe que tú te preocupas. He knows that you worry. Él sabe todo lo que tú estás pasando. He knows everything that you're going through. Él sabe todo acerca de nosotros. He knows everything about us. Y eso fue lo que le estaba pasando a los israelitas en el desierto. And that is what was happening to the Israelites in the desert. Se desesperaron. They got desperate, Así como nosotros nos desesperamos just like we get desperate cuando estamos esperando la promesa de Dios when we are waiting on the promise of God acerca de nuestra oración. concerning our prayers. ¿Y qué sucedió con ellos? And what happened to them? Se desesperaron They got desperate y perdieron la paciencia. and they lost the patience. Y hablaron contra Moisés. And they spoke against Moses. Hablaron contra Moisés. They spoke against Y Moses. comenzaron a quejarse de él. And they began to complain against him. Y le comenzaron a decir a Moisés, And they started to say to Moses, ¿por qué nos sacaste de Egipto? why did you bring us out from Egypt? ¿Por qué nos trajiste al desierto? Why did you bring us into this desert? No hay comida, There's no food here. no hay agua. There's no water. Ya no aguantamos más. We can't take it anymore. No podemos esperar más tiempo, Moisés. We can't wait any longer, Moses. Está muy caliente aquí en el desierto. It's too hot here in the desert. Nos vamos a morir. We're going to die. Nos vamos a morir de hambre. We're going to die of hunger. Nos vamos a morir de sed. We're going to die of thirst. Nos vamos a morir aquí en el desierto. We're going to die here in the desert. Mejor hay que regresarnos para atrás. Better to return back to Egypt. Y se quejaban contra Moisés. And they complained and complained against Moses. Pero no se estaban quejando contra Moisés. But they were complaining against Se Moses. estaban quejando contra Dios. They were complaining against God. Contra Dios. They were complaining against God. La queja es uno de los pecados Complaining is one of the sins que dejó a los israelitas that left the Israelites fuera de la tierra prometida. out of the promised land. Fuera de la tierra prometida. Out of the promised land. Eso fue lo que sucedió. That's what happened. Los dejó fuera de la tierra prometida. It left them out of the promised land Porque se quejaron contra Dios. because they complained with God. Y ese es un pecado contra Dios, quejarnos todo el tiempo. And that's a sin against God, complaining all the time. Y eso le decían ellos todo el tiempo a Moisés, nos vamos a morir. And that's what they told Moses all the time. We're going to die. Nos vamos a morir en el desierto. We're going to die in the desert. Se quejaban todo el tiempo. They always complained. Nunca estaban contentos. They were never content. Así como nosotros. Just like us. Nos quejamos todo el tiempo y nunca estamos contentos. We're always complaining all the time. We're never happy. A los israelitas no les importaba lo que Dios hacía por ellos. To the Israelites, it wasn't important for them what God did for them. No les importaba, les dio de comer, les daba de comer. They didn't care. God even gave them food. Les daba de comer y los vestía. He gave them food and He gave them clothes. Imagínate. Y ellos se quejaban y se quejaban. And they always complained and complained. Se quejaban todo el tiempo. They complained all the time. Nosotros somos como los israelitas. We are like the Israelites. Siempre nos quejamos de todo. We're always complaining about everything. Tenemos que esperar. We have to wait. Tenemos que esperar We have to wait en el tiempo de Dios. in the timing of God. El preocuparse no cambia nada, Worrying changes nothing, pero el confiar en Dios lo cambia todo. but trusting in God changes everything. Entonces, ¿qué vamos a hacer? So what are we going to do? Vamos a confiar en Dios We're going to trust in y God, vamos a esperar en Dios and we're going to wait on God en el tiempo de Dios. in the time of God. El preocuparse es como sentarse. El preocuparse es como sentarse en una silla mecedora. Worrying is like sitting in a rocking chair.
Te meces para adelante y para atrás, You are rocking back and forth, pero no vas a ningún lado. but you don't go anywhere. No vas a ningún lado. You don't go anywhere. Y eso es lo que está sucediendo And that is what happened. That's what's cuando nos happening quejamos. when we complain. Nos quejamos una y otra vez. We Y- complain once and over again. Voy o no voy, voy o no voy, para atrás y para adelante. Do I go or do I not? Do I Le go entro o or no not? le entro. Tengo miedo. I'm afraid. Ese es un pecado. That's a sin. Tenemos que confesar nuestros pecados ante Dios We need to confess our sins y decirle que nos perdone and ask the Lord to por forgive ese us miedo, ese temor, for that fear and being y afraid. entrar a la tierra And prometida, enter the promised land. esa tierra que está delante de ti. That promised land that's in front of you. Mira lo que dice el Salmo 37:7. Let's see what Psalms 37:7 says. Dice, quédate quieto en la presencia del Señor y espera con paciencia a que Él actúe. It says, "Be still before the Lord and wait for Him." Espera en el Señor, espera en Dios, Wait on God. descansa en la presencia de Dios Rest in the presence of y God espera pacientemente. and wait patiently. No te enojes, Don't be angry. no te enojes por los que van adelante de ti. Do not be angry for those who go ahead of you. Dios no quiere que te enojes, God does not want you to get angry ni que te desesperes. or get despaired. Él quiere que esperes y te quedes tranquilo, quietecito, He wants you to wait and stay calm y esperes en Dios. and wait in God. Dios nunca va a la carrera. God is never in a hurry. Nosotros somos los que vamos a la carrera. We are the ones that were in a hurry. Nosotros lo queremos todo rápido. We all want it fast. Lo queremos todo rápido. We all want it fast. Decimos, y le decimos a Dios, si no me lo das ahorita, And we tell God, if you don't give it to me right now, yo me voy a ir. I'm going to leave. Voy a dejar todo esto. I'm going to leave everything ¿Por qué? Porque lo queremos todo rápido. because we want it all fast. Dios nunca llega tarde, God never is late ni nunca llega temprano. and He's never early. Dios siempre llega a tiempo. God always arrives on time. Dios siempre llega a tiempo. God always arrives on time. Dios no quiere que vayas a la carrera. God doesn't want you to be in a hurry. Dios quiere que confiemos en Él, God wants you to trust in Him, en el tiempo de Dios, in His timing, porque el tiempo de Dios es perfecto. because God's time is perfect. El tiempo de Dios es perfecto. God's time is perfect. Ahora, tal vez te estás quejando, Maybe you're complaining. tal vez te estás quejando Maybe you're complaining. y dices, ¿por qué me sacaste de donde estaba? And you will say, why did you take me from where I was? ¿Por qué me sacaste de donde estaba Dios? God, why did you take me from where I was? Yo estaba bien contento allá I was very happy over there. y tú me sacaste de allí. And you took me out of there. Yo estaba pero bien cómodo I was very comfortable en esa camita, bien dormido, calientito. in that bed, sleeping very warm. ¿Por qué me sacaste de ahí? Why did you take me out of there? ¿Por qué me trajiste a este lugar? Why did you bring me to this place? Es bien difícil It's very difficult caminar este camino. to walk this road. Yo estaba bien allá donde I estaba. was fine over there where I was at. No hay comida, There's no food. no hay agua, There's no water here. no aguanto más. I can't take it anymore. No puedo esperar más tiempo. I can't wait any longer. La queja de los pecados The complaining of sin nos pueden estar deteniendo could be delaying us de entrar a la tierra prometida. from entering the promised land. No nos quejemos. Let us not complain. Nosotros siempre nos quejamos de todo. We always complain about everything. Nunca estamos We're contentos. never happy. Está muy caliente aquí. It's too hot here. Está muy frío aquí. It's too cold here. Híjole, pues ¿qué vamos a hacer? What are we going to do? Nunca estamos contentos. We're never happy. El sol no ha salido. The soul hasn't came out. Está nublado ahora, mira. It's cloudy today. Look, Está muy triste el día. the day is so sad, Y quejándonos todo el tiempo. and we're complaining all the time. A los israelitas no les importaba todo lo que Dios hacía por ellos. The Israelites didn't care everything God did for them. Se quejaban todo el They tiempo. were always complaining.
Y nosotros somos como ellos. And we are like them. Siempre nos quejamos de todo. We always complain about everything. Y por eso tenemos que esperar. And that's why we have to wait. Por eso tenemos que esperar That's why we have to wait en el tiempo de Dios. in God's time. Tal vez has estado orando y orando Maybe you have been praying and praying por mucho tiempo for a long time y aún no ha pasado nada. and nothing has happened yet. ¿Te ha pasado eso? Has that happened to you? A mí me ha pasado eso. That's happened to me. Dios me muestra algo, pero bien bonito, bien tremendo. God has shown me something very beautiful and very Bien bueno ya. good. Y digo, wow, hoy va a pasar algo tremendo este día. And I said, wow, something great is going to happen this day. Y llego a la iglesia And I get to church y volteo para todos lados. and I look everywhere. Wow, ¿dónde están todos? Where's everyone at? ¿Dónde están? Where is everyone at? Señor, ¿cuánto tiempo más tengo que esperar? Lord, how much longer do I have to wait? Sigue esperando, hijo. Keep waiting, he said. Sigue esperando, hijo. Keep waiting. La respuesta a tu oración viene en camino. The response to your prayer is on its way. Pero tienes que esperar. But you have to wait. Tienes que You esperar. have to wait. Tienes que esperar en el tiempo de Dios. You have to wait on God's time. Dios no se ha olvidado de ti. God has not forgotten about you. Dios no se ha olvidado de ti. He's not forgotten about you. No estás solo. You are not alone. Dios está contigo. God is with you. Dios sabe todo lo que estás pasando. God knows everything you're going through. Dios quiere que aprendas a confiar en Él. God wants you to learn to trust in Him. Dios quiere que aprendas a esperar en Él. God wants you to learn to wait on Him. Confía en Dios. Trust in God. Confía en Dios. Trust in God. Y Él te ayudará. And He will help you. Recuerda esto. Remember this. Hay más de 365 declaraciones en la Biblia There are more than 365 statements in the Bible acerca de no tengas miedo. about not being afraid. La respuesta a tu oración está en camino. The answer to your prayer is already on the way. Solo aguanta un poquito más. Just hold on a little bit more. Un poquito más. A little bit more. Un poquito más. A little bit more. Y espera en Dios. And wait on God. Y Él actuará a tu favor. And He will act on your favor. Amén. Amen. Amén. Un aplauso, Señor. Give a applause to God. Vamos a ponernos de pie, vamos a orar. Stand on our feet and we're going to pray. Señor Jesús, te damos gracias, Señor, esta mañana. Lord Jesus, we give you thanks this morning. Gracias, Señor Dios, Padre Todopoderoso, Señor, Thank you, Lord, Father, all-powerful, por la palabra que nos trajiste esta mañana. for the word that you brought us today. Señor Jesús, te pedimos Lord Jesus, we ask you que nos des, Señor Jesús, las fuerzas that you give us, Lord Jesus, the strength de seguir esperando, to keep waiting on you, de seguir adelante to keep going ahead y no darnos por vencidos and not give up acerca de la oración, about our prayers acerca de la promesa que nos has dado. concerning the promise that you have given us. Te pido, Señor Jesús, que nos des la fuerza para esperar We ask you, Lord Jesus, to give us the strength to wait y seguir esperando en ti, and to keep waiting in you, no en el tiempo de nosotros, not in our timing, sino en tu tiempo, Dios. but in your timing, God. En tu tiempo, Dios. In your timing, God. Te pido, Señor, que nos sigas levantando, We ask you, Lord, to keep lifting us up, que nos sigas animando, to keep encouraging us, que nos sigas guiando to keep guiding us, y que tomes el control de nuestras and vidas. to take control of our lives. Y te damos a ti gracias, And we Señor, give you thanks, Lord, por todo lo que tú estás haciendo for everything that you are doing en nuestras vidas. in our lives. Levantamos tu nombre, We lift up your name. glorificamos tu We nombre, glorify your name, nombre sobre todo nombre. your name that is above all names. Y a ti te damos toda la gloria And we give you all the glory y toda la honra. and all the honor. En el nombre de Jesús. In Jesus' name. Amén. Amen. Amén, amén. Amén. Un aplauso. Let's give an applause for God.